Kardom don marli atum. Lasi lahenlo pini nanglitum aphan nangpaklang ponji abangke lalo, dak Jaipong pen kilometer 1 avelo kachehelo, lake Sabura Tokbi arong. Labangso Sabura Tokbi arong ali keme keheno lang-o labangso BJP asorkar development non ilitum ladak thek ponlongji. Lasi nanglitum aphan lake pachobai kali. Kaike sitame neli social media along kepaklang kopi apotlo. Paklang nangkok. Athema alanglitum keklem kedam kadokave pusitame kaiketa development pu kachipudam langnon lake jo. Lake pu Tokbi arong kedam atovar lo, lake Jaipong pen kilometer 1 ta avelo bon, eneke langdam-et pulote 500 meter bak si dopo. Laso pen lote jo lahenlo Sabura Tokbi arong atovar lo dei lake. Avepin jo don marli atum lahenlo lake. Ningkan ko-an pen lone labangso BJP asorkar dodet pen sitame pini arni an la-anvet lang. Jo don marli atum jo langtha jo. Langbung langplet side lo. Atovar masi chehelat un-elo. Si lalo don marli atum lasi pachobai kalilo. Rat athengno neli van nangtung lake Langhin constituency along lo lake. Along kaprek kalilo. Langhin constituency lake Jaipong ahithi along pen ake-ong nailo kilometer 1 avelo kachehelo Sabura Tokbi arong lo dei lake. Jo. Tempo auto keponji ta jinit tenelo. Kadokave kedo kedam ta lalo labangso atovar lo. School osomar kedam kevang, keso ke-un-e kachepon kachevan, kadokave ta lalo don marli atum dei. Jo don marli atum jo. Lake pachobai kalilo Sabura Tokbi arong ali keheno bangso BJP asorkar ke lake daksi thekdaklo don marli atum dei. Lahai an dak kalanglo ke jo, langbung langplet avepin ano lake. Jo, alangbi bhari bhari jo tovar alongsi jo don marli atum. Jo. Upai avelo don marli atum dei, lake ahokpet si nanglitum aphan nangpaklanglo jo. Pura abi side lo. Abi dovang dovang ya lo dei lake. Jo. La pachobai kalilo. Ahokpet si neli ahin pen nanglitum aphan nangpaklang ponlo lake. Nelitum ta jo ekeng pensi kevanglo. Jo. Alangbi dothor dothor ya lo lake. Don marli atum jo. Alangbi dothor dothor lo dei lake, pachobai kalilo Sabura Tokbi arong ma lo lake. Jo. Jo lalo don marli atum lasi. Kaiketa neli ahin pen pudamverlo mati di, Jaipong arlok lapen Jaipong ahavar along a-development kedokave labangso sorkar ningkan ko-an pen lone klemdet pen aphi tame kaiketa development ke dopiklo pusi alanglitum chipulo. Tame pini ke lake thekdaklo lake Sabura Tokbi arong lo. Lahenlo don marli atum nangpaklang lake clear lo, lake real image lo dei lake. Pachobai kalilo. Jo, nelitum ta ekeng pensi kedamlo. Pai avepin ano jo. School kedam kevang chehelat ta lalo. Kadokave solangdo arat ta lalo kahelatji. Keso ke-un-e kachepon ta lalo. Angton pen lo lake 108 agari kelut unji ke aphi alam lo don marli atum lake jo di. Nanglitum ta theklonglo ke di medical agari. 108 agari ta lake lut un-elo laso dak. Ajak ding kluilang lake. Jo. Lapu nata hidi lo, lapu nata hidi lo ho. Angbong jo lalo. Lake monit na chepek ta dordelo. Labangso ali abang ke jo. Kesung thektik lasi alanglitum labangso Tokbi, Sabura Tokbi arong asor ta. Alam abang ke lalo. Si BJP asorkar atum development pu kachipu ke alanglitum chetherak nangji pu adim ke lalo. Pini arni an CM kevang patai ko-an lone, MP kevang patai ko-an lone, MLA kevang patai ko-an lone, dak apatai aphong ta hisap un. Kevang atum vanglo, kevang vangve atum abang ke vangvelo. Sitame pini arni an a-development ke lahenlo jo. Vang sita, vangve sita development ke theklongdaklo kente jo. Jo donmarli atum pen labangso alik kaheno pen osomar school kachepon, kachevan, kachethon, kachevan sitame alanglitum school kedun longle ta dolo. Pen laso athak langroi ta do donmarli atum de, rong pangkaipet. Jo. Langroi ta do, rong pangkaipet. Lasi labangso langroi langthepik pulo tangte school ta dun longlelo. Lapuson jo labangso arong. Lake Sabura Tokbi arong lo. Dak Jaipong ahithi along pen tebokpiklo. Lake kilometer isi avelo. Lake lang kethe arve kejang langroi langthe-olo pote alanglitum school ta nangdun longle. Lapuson jo. Achiklo chiklo kangthim kangthimlo. Lake. Katora adim abangke katora pamelo, alanglitum ko-an ma le chepindak pusitame development loke Jaipong Salavor arlo ke Langhin constituency along ke development masi ave. Lake clear lo, development doji 5% veji 100 along pen. Only 5% veji. 95% ke lake develop avela. Si alanglitum penang an akesung do, pini neli lasi labangso social media hoi pen neli pachini pon idung, pachetak pon ingtung. Jo, lapen ladak culvert di, ladak culvert kebi nangji adim jo langtha, culvert kebi nangji adim lo. Jo lapuson jo, langhat pon nang jo di. Jo nanglitum ta theklonglo ke di. Develop, develop le kang ke jo. Jo, lahenlo jo. Jo. Ladak ke culvert do nangpo. Langdong plak ya lo. Atovar ta chivelo jo, bap vang eng anlo. Mane dam ta henolo, jat ta henolo lake. Si alanglitum kesung thektik non labangso havar along la Sabura Tokbi arong hedi. Development do-o pusi alanglitum chipu ta development ke lasi theklongle pu isi a-proof mane rat aphan kepaklang ponlo. Lahenlo lasi mo pen neli pulo mati di, ephrang along langroi doji puke, lahenlo labangso langroi lo. Lake Langsomepi alangroi. Langsomepi pu alangroi lo, labangso Sabura Tokbi arong ke lasi parpanpet lo. Laso langroi lang nonsi ketheplo donmarli atum. Ladak ha lapu pen kachehelat lapu nangkeparji aphan mane katora thepik. Langnon lasi ahok kalima kalang ma ladak konatsi development kedo kave ke daksi klangdaklo, thekdaklo. Lasi only 5% veji dak ke development ke. Lahenlo jo langroi non hatpo. Nelitum langroi keparpo jo dei. Lake chobai pu kalilo. Jo, donmarli atum lahenlo ho. Jo. Lahenlo, non nelitum keparlo jo. Jo. Lake chobai pu kalilo donmarli atum dei. Jo. Laso langroi, jongsi lang kethelo pulo tangte, kedam kevang ta un-elo, keso kethipo ingko rang sita lake chelang un-elo, chepon un-elo lake 108 medical agari kehang ke lake aphi alamlo lake peja-e pensi alanglitum kecharchong nanglo. La nangkunglo. Jo, tovar lahenlo dei. Jo, rat aphan kepaklanglo lasi BJP asorkar chipulo development kedopiklo puke konat a-development lo lake real lo ke lake pachobai kali ke. Jo. Lahenlo. Rong atovar pilo donmarli atum dei jo, jo. Theklonglo ke di rong atovar pilo jo. 108 kalilo, ajat agari ta pon ta dordelo lake. Jo, ijinso meme jo. Jo. Rubbish ta kethokji a-system avelo, black topping pu ke aphi alamlo donmarli atum dei lake. Clear lo nanglitum aphan pachinilo lake. Gari ta chehelat un-elo. Lake bike jine tene bike, bike ta jine tenelo. Kostopik kasuli. Lake. Lahenlo jo, nanglitum aphan real ahokpet si nangpaklanglo dei don atum. BJP a-development dei donmarli atum. Peace and development. Peace and development. Lasi ahokpet si kaike pusitame APHLC regional political party pen ke kaike sitame alanglitum aphan kejongdunlo. Jo, lang-o donmarli atum. Ali kosonsi labangso Sabura Tokbi arong non kedo ma. Dei, kelak ta kelaklo. Ekeng pen loklo cycle le pon nang ta heno. Jo, donmarli atum lake. Rong angbong si labangso ali ke dong pinchongdetlo. Keme kaheno ke lake rong angbong ali lo atovar lo. Jo. Langnon. Lake 108 ta dam un-elo. 102 ta dam un-elo. Lake jo. Lapu anat ke dong chemandetlo. Lake ali ke biso kali jo. Aphi ong chumpon onglo. Ladak don pharo bak do. Arleng arong lo. Sabra Tokbi arong jo. Ali lo ke dei. Theklonglo ke jo. Donmarli atum. Black topping road ke lason jo ke dei. La hurvang hurvang helo ke. Lalo. Lake black topping road lake BJP a-development lo ke jo. Langnon donmarli atum jo. Jo, achi avelo dak ke. Jo. Lake BJP a-development alangtum kachipuver. Pini keklang dak lo. Lahenlo. Nelitum ta bike ta chepon un-elo lake ekeng pensi nelitum ta kedamlo. Jo. Lalo, nanglitum aphan ahokpet si nangpaklanglo. Jo. Si ahokpet kaike sitame BJP asorkar aphan nelitum ke pudun nangkok titik. A-development do ave lake theklonglo. Rong angbong ali si langroi ason adong dokok. Pulo tangte lake ko-ansi development lo dak. Dei, lapen Jaipong pen ahithi pen kehelo-o kali kilometer isi vetlo, labangso arong ke nangkelutlo. Jo, ladak phere meme nailang jo don atum jo, ladak ta. Dak ta jo. Avelo jo. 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 Achi avelo an ali kethe jo ladak jo. Khurvang khurvang jo. Ali angbong lo lake. Jo. Kedam nang ke lapu anat jo achi avelo. Avelo. Jo, donmarli atum. Si lake pacho bai kalilo. Nanglitum aphan ahok si nangpaklangponlo dei. Lake ahokpet alam lo donmarli atum dei. Nangpaklanglo lasi. Development ko-ansi kedo ma, ko-ansi kave ma, lalo. Rong angbong lasi Sabura Tokbi arong amat lo labang ke. Jo. Langnon dei. Theklonglo ke. Lasi keso ke-un-e kachepon alanglitum penang an ketura dolo. Lahai pen sitame alanglitum jo. Ladak ta ali ta runvang ajalo dak abang ke. Jo. Lasi BJP asorkar development ke patheklong dak ajalo lake. Ko-ansi develop ma, ko-ansi develop le ma ke. Jo. Lasi lahenlo donmarli atum kaike sitame, BJP asorkar atum chepulo peace and development, dak develop-olo pu alangtum chepulo. Lake heloving kali, Jaipong pen kilometer isi avelo, Sabura Tokbi arong lo. Jo, ali asap vet. Keso ke-un-e kachepon alanglitum ketura thektik, la tong development pupo ma, laso alam lo jo. Jo, donmarli atum. Lake pacho bai pu kalilo dei, don atum, lake pacho bai pu kalilo, pura lake real jo. Dongplak ajalo. Dongplak nangkoklo. Jo. Lake ahoklo, nanglitum aphan nangpaklang lasi pini. Lake chobai kali ma kelang ma. Jo, dak ke oi, donmarli atum jo. Oi, dak ta avepin jo lake jo. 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 Lake ali lo. Jo. Runvang dei. Oi, ko lake. Dan lo ko BJP a-development ta jo lake. Theklonglo ke dei don atum jo. Jo, damdelo hapu anta lapulo. Lake 108 ajo phirlo kevang nang aga, atovar ta kali, 108 ta vang un-elo, ajar gari ta vang un-elo lake jo donmarli atum dei. Lasi ahoklo BJP a-development ke koson an ma ke ladak ansi ingtonkokpo pini labangso Sabura Tokbi arong abang ke. Jo. Langnon jo. Ketura thektiklo. Lahenlo ho donmarli atum dei, lapu-an vetlo.